Aquí viene un nuevo pack de música remix de Fran Music DJ. Sabores de mil amores para ti. Vuelve el sentimiento en los timbales de Luis Alfredo con sentimiento y amor. Y vuelvo otra vez. Cariño que tú me diste ya se acabó ya para siempre. Y tú bien sabes que te quise como Y esto viene con sentimiento y sabor. En los duros de Sonido del Valle. Y bueno, la sabrosura de siempre para toda mi gente linda de Cayambe, Otavalo, Cotacachi, Ibarra y todo el norte ecuatoriano. Sonido del Valle. Fran Music Ecuador. Y presentamos a Timbalero de la Y allá nos vamos en la chima. Un saludo especial a Hernán Alba. Que lo goce y lo baile siempre. Y esto va con más alegría, más sentimiento ecuatoriano para mi gente de Cayambe, de Juan Montalvo, Ayora, Paquistancia, Cariaco, Olmedo y todos los que les gusta la música nacional. Y bueno, con más sabrosura, más sentimiento ecuatoriano para mi gente de Cayambe. Y nuevamente el rompecuentos del año vuelve con el tercer volumen del Sonido del Valle, solo para ti. Y con esta canción nos vamos allá. Y viene un saludo especial allá a Santa Rosa y Ayora para Rosita Sánchez. Váyase a oro. Bueno, ya se viene con alegría, con más sentimiento ecuatoriano. Y aquí presentamos a los duros del Sonido del Valle, los duros de la música nacional. En el piano, Johnny. En la batería, Luis Alfredo. Primera voz, Edison Medardo. Segunda voz. Y vuelve la sabrosura de siempre. Sonido del Valle. Y nuevamente vuelve el rompecuentos del año. Luis Alfredo. Y vuelve otra vez. Sonido del Valle. Para ti. ¿Quién te canta? Mari. Con amor. Y presentamos con más fuerza y sabor a quienes hacemos Sonido del Valle. Y esperar. Ya lo Y te amo y no soy correspondido. Suscríbete y activa la campanita para ser el primero en ver los remix de Fran Music DJ.